Alhamdulillah. Alhamdulillah alamin umroh wajibnya sudah selesai. Semoga besok kita punya tenaga untuk umroh yang kedua, kedua ketiga, keempat dan kelima semoga terlaksana. Amin. Amin. Sesi foto di depan ini di depan apa ini? Oh di depan power jam. Berbondong-bondong dari Magelang menuju Surabaya dengan waktu tempuh satu hari satu malam hingga akhirnya kami tiba di Bandara Internasional Juanda Surabaya, Jawa Timur. Tidak cukup sampai di situ, waktu tunggu kami hingga jadwal penerbangan ternyata mengalami delay. Namun semangat Rika Ajostar bersama rombongan ibu, bapak, kakek, nenek ini pantang surut. Hingga tiba saat kami terbang bersama pesawat Airbus 3300 mengantar kami dari Juanda International Airport Surabaya, Indonesia menuju King Abdul Aziz International Airport. Arab Saudi, tempat kami mengambil mikot pertama untuk umroh wajib. Oke, sekarang kita mau berangkat umroh, guys. Ini kita lagi jalan, ya. Kita mau ke Pak bah, ke Masjidil Haram. Ya. Jalan-jalan baik. -jalan -jalan -jalan. Innal hamda wa ni'mata lakawalmuk la, la syarika lahu Allahumma inna nas'aluka Ridho wal jannah a'udzubika min syaqotil wal wa akram kita masuk melalui pintu 79 guys Bismillahirrahmanirrahim nah. Pertama kali kita masuk ke Masjidil Haram Kita langsung bisa menikmati air zam-zam dengan gratis Yang kita bisa ambil dari keran-keran Yang disediakan di setiap pinggir akses ini Kemar Longgar Enteng Allahumma Bismillah Bismillah Allahumma kuat, semangat, lihat, semangat, sehat. Bismillahi, Allahu Akbar. Bismillahi, Allahu Akbar. Mukalla, sitri wa akhirni, muhaja. Melansir dari tulisan Profesor Dr. Kiai Haji Nasaruddin Umar, ibadah tawaf merupakan ibadah formal pertama yang dilakukan oleh hamba Allah Subhanahu wa taala. Berawal ketika malaikat mempertanyakan kebijakan Allah yang ingin menciptakan pendatang baru yang bernama manusia yang sekaligus akan menjadi khalifah di muka bumi. Kemudian Allah Subhanahu wa taala seperti menyentak, "Aku lebih tahu apa yang tidak kalian tidak ketahui." Quran surat Al-Baqarah ayat 30. Menyadari dirinya bersalah, maka para malaikat dalam suatu riwayat menyesali kelancangannya dengan berputar mengelilingi ars istana Tuhan sambil memohon ampun. Beberapa waktu kemudian Allah Subhanahu wa taala menciptakan miniatur ars bernama Bait Al-Makmur yang dibangun di bawah ars. Disitulah para malaikat melanjutkan pengabdiannya kepada Allah yang diikuti juga oleh planet-planet di jagat raya. Dan di tempat ini pula Adam dan hawa diciptakan, kemudian ikut melakukan pengabdian kepada Tuhan dengan meniru pola pengabdian malaikat dan planet-planet, yaitu bertawaf mengitari bait al-makmur yang ada di atas sana. Alhamdulillah. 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 Sudah kok. Ambil, ambil.

من شعائر الله من الله. حج البيت من ثمرة على عليه علي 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 أي فإن خيرا. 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 الله, الله. شاكرا di zaman jahiliyah. Sebelum Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala, orang-orang zaman jahiliyah juga pernah melakukan sa'i. Namun mereka melakukan sa'i semata untuk ritual. Pada zaman itu terdapat dua buah berhala, satu di sofa, namanya Isaf, dan satunya di marwah, namanya Nailah. Orang-orang zaman jahiliyah mengerjakan sa'i untuk menghormati kedua berhala tersebut. Tatkala Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam diutus menjadi Nabi dan Rasul, berhala-berhala kemudian dihancurkan. Umat Islam kemudian diperintahkan untuk berhaji dan bersa'i. Namun kaum Muslimin sempat dan melakukan sa'i antara sofa dan marwah. Lalu turunlah ayat dalam Quran surat Al-Baqarah 158 yang artinya sesungguhnya sofa dan marwah merupakan sebagian syiar agama Allah. Maka siapa beribadah haji ke baitullah atau berumroh tidak ada dosa baginya mengerjakan sa'i antara keduanya. Siapa yang dengan kerelaan hati mengerjakan kebajikan maka sesungguhnya Allah maha mensyukuri lagi maha mengetahui.

man, man, ataukah, ataukah, kairon, kairon, bagi taufah, bagi taufah, sahiron, sahiron, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Robbi bil, Robbi bil, Warham, Warham, Wa al Inna ka la'lamu ahlamu ma la na'lamu ma la la'lamu inna ka Allahu tallahu a'azzu a'azzu akram akram tidak boleh dibuka sing ayu karo sing mm. ora padha wae oh bismillah satu jalur satu jalur harus hukum tahallul adalah wajib tidak boleh ditinggalkan karena merupakan salah satu rukun dalam umroh dan haji Tahalul adalah keadaan seseorang yang telah dihalalkan atau dibolehkan melakukan perbuatan yang sebelumnya diharamkan selama ikhram Tahalul ditandai dengan mencukur atau menggunting rambut Secara bahasa, tahalul berarti menjadi boleh atau menjadi halal namun dalam istilah syariah Rukun haji dan umroh ini berarti dibebaskan atau diperbolehkannya seseorang untuk keluar dari larangan ikram Dengan begitu seusai tahalul ini maka umroh kita selesai Sallallahu <tik> alaihi

Allahu Oh ngantuk, ngantuk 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 yeah. hey. hey. Indonesia. <laughs> Senyum. <laughs> Niatnya Bismillah. tadani ni pardawwanta warisin. Amin. foto guys sesi foto di depan ini di depan apa ini oh di depan power jam jangan main-main dengan nyawa. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Umrah itu? Umrah itu? Tidak boleh. Tidak boleh. Bermain-main. <laughs> dengan nyawa. Dengan nyawa. <laughs> <Yo. laughs> Memakai sekepai. Mangkat butuh. Mangkat butuh. Bali butuh. Bali butuh.